На эн дышӧдчы, гижӧдчы, пукты зэв ыджыд сьӧлӧм, висьтав ёртыдлы, а ме тіянӧс кута гажӧдны выль ловъя серпасъясӧн. Yeah, I do whatever I want, whenever I want. I love it. People keep talking, I just keep winning. Всем привет, дорогие друзья! Сегодняшнее видео будет слегка необычного формата. Я хочу показать свою утреннюю зарядку и рассказать про неё на своём родном коми языке. Поэтому сейчас русский сменяю на коми кыв. Чолӧм, дона ёртъяс! Талун ме кӧсъя тіянлы висьтавны и петкӧдлыны, кыдз ме вӧча асъя зарядка, медым лоны дзоньвидзаӧн. Включита мича сьыланкыв. И заводитам. Медводз ме вир-яйӧс шонтышта. Котӧрта гимназия гӧгӧр вит кытш, а тайӧ 2 километра. Менам эм мог аддзыны 1000 гижӧдчысь каналӧ вылысь, сы вӧсна эн дышӧдчы, гижӧдчы, пукты зэв ыджыд сьӧлӧм, висьтав ёртыдлы, а ме тіянӧс кута гажӧдны выль ловъя серпасъясӧн. Сэсся ӧблизянаяс моз песвасьышта. 10-ысь гӧгрӧс бер сайӧдз кыпӧдчыла. И заводита уджавны жӧм вылӧ. 21-ысь лэптыла кокӧс морӧсӧдз. И татшӧм упражнениесӧ вӧча куимысь. Водзӧ лэпта кокӧс сідз, медым артмас веськыд пельӧс. Сэсся нюжӧда и ньӧжйӧник лэдза. Тадзи колӧ вӧчны 15-ысь. Куим повторӧн. Сэсся вежа ӧшалан инӧс и водзӧ уджала. Дона ёрт, эн дышӧдчы, гижӧдчы. Упражнениесӧ вӧча сідзжӧ куимысь, 15 лэптылӧмӧн. Медбӧрын сулала ки вылын. Ки вылад колӧ сулавлыны, сы вӧсна мый мортсӧ нэм кузялаыс. Сы вӧсна мый мортсӧ нэм кузялаыс мушарыс личкӧ улӧвы. Сійӧн и став пытшкӧсыс мунӧ тшӧтш улӧвы. А тэ кӧ кутан сулавны ки вылад, то ставыс пуксяс бӧр ас местаас, и колян томӧн и дзоньвидзаӧн. Вот татшӧм кокни упражнениеяс ме вӧча асывнас. Сёйӧй рысь, юӧй йӧв и лоанныд дзоньвидзаӧсь.